чудоьлхуш ду оха. Вай, вайн тахана август беттан 14-гӀа де ду, вай Делан шен дуьхьа Дала мукъалахь. До, цхьа чухуш шаре ю, Нохчийчохь уггар лекханиг юй теша аьлла. Йойуш йолчарна юкъахь лекханиг ю, иза цхьа шеко йоцуш, цу тӀе догӀу Ӏалашо йолуш арадевлла ду. Иштта Мартан тӀера ма мед ду вайца, тӀаккха махкахь вайна ца хьажа, дуьнен тӀехь лаьхча вайша волу, блогер волуш волу Маси Ӏумар вайца. Хьалдоьлхуш ду вай. Вовза тела. Яхъе тхьакӀанта. Дела. Кхуза массо а ду гӀо, дуьххьара вогӀу санна, иштта самукъане хуьлу кхара меттиг. Хуьлу. Каждый раз, как первый раз, олуш ду цхьа. Дела, дела. Хезар, хӀара Мамед реза вуй ваьшна валийна ша, хаза меттиг ю боху кхо. Мамедиг хатта ца деза? Мамед вистхила? Дела, Ӏумар, машалла, ма чӀогӀа хаза меттиг. Всё. ХӀара хаза корта бу, хьалха гуш берг, лах чохь хьехаш йолуш. Хьехаш, цхьаьна дан вара вай, Ӏумар? Умхар Шамили, со хье ца ваьлла, цхьаьна ма дара вай цига. Шамали хьай шичи цхьаьна ван цига. Со и Мартан тӀера вагӀий тхо дан гӀа ду цхьаьна. Ох, ой, ма хаза бер хьадаьлла делла хӀокху чохь. Грузия, хезар хьийзош шу цу. Мамед ма Грузия та везан де. СаӀид хьожа а вицина къа. Иштта, Ӏуьйранна малх ца хуьлу кхузахь, оста мукъане хуьлу. Хаза велавала, волавала, дог-ойла а йолуш иштта. Ломанца готаш. ЧӀогӀа беркате ду кхара. Дукха малх кечдеш. Иштта оцу ломанца тӀе ца даьлча гуш дац уьш. ХӀокху къаьсттина хӀара меттиг оцу хьаьхь чохь адам дӀадолуш билгалъяьлла ю вайн. Хьаьхь ю-кх, йоккха хьаьхь ю-кх. Хезар, хӀара тӀулг лаьмнаш куьйга кечйина ма ду. Куьйга кечйина ма ду хӀорш. ХӀаъ. ХӀаъ. А, доккхаш ду цу буа. ХӀара хьан хетарехь шайн кешнаш цхьа куьц кепдеш, иштта кечвеш самукъадолуш хилла церан. ТӀулг а. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Делахь а зударша кечвеш хилла те хӀара тӀулгаш а? Дур. Мел йоккха ю аьлла? Йоккха ю. Чохь мелхкаш ду, ас тӀе таг валур волуш вариант яц и. АллахӀ Дела, и муха дина те цара? ХӀаъ, Ӏин ду иштта чохь, чохь Ӏодохуш хи ду. Оцу хьуьйла чохь мелхкаш ду-кх. Сел чӀогӀа цига виган, дӀаволлал мила хилла те, я АллахӀ. الله أكبر. ولله الحمد. Хьавол, хьавол, мича? А, тӀулг гой эццахь, дӀакъевлина. Охо. ХӀинца коьрта ма йош хьарваьшшина. Хьавол! الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Хьавол, Дала аьтту бан, хьавол. Ай, хӀара дукха дош. الله أكبر. Цхьаъ тӀеяьккхийтан хила. А? Всё, всё. А? Ой, ма йоккха. Хьалаьца, мушкан, хьалаьца. ХӀинца хьадаьлла делларг мел хаза Ӏин ду ала. ХӀинца хьадаьлла делларг мел хаза Ӏин ду. Дала мукъалахь. ХӀа? Варзи. Цхьа сахьт хан ю, цхьа сахьт хан ю вай хьаоьхуш долу, къинга а. Цхьа сахьт хан ю вай кху Ӏинчул хьалдолу. Варзи, хӀу эзар? Иштта цхьаъ жима Ӏам тӀе кхеча тхо. Мамед, хьо муха ву? Бакъ ду-кх и. Иштта лам охьабеш хӀокху аьлла ду. Цхьа хаза Ӏам хӀоьттина хӀокху. Хи гулделла. ДӀадоьлла вай? И цӀе хӀумаш хуьлу те, везан Дела, меттехь, массо а меттехь ю уьш, и цӀе хӀумаш. Валла, ас суна. Йоккха инзар, йоккха хьаьхьа яра цхьа Ӏам болуш, цу тӀе догӀу вай. ХӀинца ма иштта хьалдойла ду-кх вай кху Ӏин чуьра. Валла, тирмир Ӏин дац да. Дела аьтту бойла массо бусалба. Цуьллахь Ӏин чуьра хьалдойла тхо дукха гӀорга нохчуьра. Валла, мел юххехь ю аьлла. Хьала до иштта хӀокхуза хьалдойлча. Лакха тӀехь цхьа дукха хьехаш йолуш, мел хаза меттиг ю. Иштта дӀадала дийш ду-кх, уйх хӀума. Аллаху акбар.